Io causigeri la cançó Libertat des Boissons Divines, que m'agrada força aquest grup, ja amb Quim Braguer e donc aquella segunda musica Libertat. E trapi que l'instrumental e les paraules que són força pla alligades e que van força pla a massa. E trapi que l'instrumental tradicional amb lo modern que fa una força bona mescla e donc que aquí hai força aquella musica per dansar dessus e cridar fort. Comment on dit déjà les trucs genre il y a Magrade, il y a mes... Estimi. Prési. Ok, Estimi. Estimi força lo clip qu'han faig sus aquella musica dins la muntanya e tot és un grup que trap i que rappel una cohesió pla. E io mi pla les colors e les luts utilitzades per les imatges e que trap i que ajusta un ambient e una dimensió a la musica. C'est vrai, j'ai aimé.